informasi. Oke, saat ini saya akan berbagi resep cara menyajikan obat batuk, cara menyajikan jeruk nipis sebagai obat batuk untuk si kecil. Nah, kebetulan anak-anak lagi pada batuk, tapi berhubung kalau menggunakan obat batuk kadang cuma meredakan saja Bunda, tidak menyembuhkan. Tapi bahan kimianya lebih tinggi ketimbang yang alami seperti jeruk nipis ini. Oke, kita tilik bahan-bahannya dulu. Antara lain 1 buah gelas beserta sendoknya, pisau, saringan, dan madu. Nah, kalau aku di sini pakai madu TJ murni ya Bunda. Oke, langkah selanjutnya Bunda, terlebih dahulu kita iris dulu jeruk nipisnya. Setelah jeruk nipisnya diiris akan tampak seperti ini, kemudian akan tampak seperti ini. Kemudian siapkan gelasnya dan sendoknya. Kemudian diperas jeruk nipisnya seperti ini. Peras sampai habis airnya. Jeruk nipis untuk 1 anak ya Bunda. Kemudian tuang 1 sendok madu seperti ini. Jadi 2 sendok. Oke, udah jadi deh Bunda racikan jeruk nipis untuk obat batuk si kecil. Oke, selanjutnya langsung aja diminumkan ke si kecilnya. 1 jeruk nipis untuk sekali minum untuk 1 anak ya Bunda. Ayo Kak, telan, ini minum. 1 sendok lagi Kak. Yuk, 1, 2, 3. Telan. Bismillahirrahmanirrahim. Pinter. Ayo minum. Ya, selesai. Langsung bobo. Ayo. Udah malam. Oke, terima kasih Bunda telah menonton video ini. Jika Anda menyukai video ini, silakan di like. Bila ada yang ditanyakan, silakan komen di bawah video ini ya Bunda. Dan jangan lupa subscribe untuk mendapatkan informasi video terbaru yang akan diupload. Terima kasih, dadah.